Eleni, mewn ymateb i'r pandemig Covid-19, bu'n rhaid i wasanaeth tan y gachub De Cymru addasu'r ffordd rydym yn darparu ein cymorth. Mae ein mod yn aros yr un fath i gadw De Cymru yn fwy diogel drwy leihau risg, ond rydym yn falch iawn ein bod wedi cyflwyno ffyrdd newydd o weithio a fydd yn helpu i cefnogi cymunedau a wasanaethu'r gennym yn llwyddiannus. Wrth lenwi'r teclyn Hunanasesiad Ar-lein, rydym yn gofyn yn garedig i chi ateb bob cwestiwn yn onest, mwyn sicrhau eich bod yn cael y cymorth sydd ei angen arnoch. Ni ddylai prawf Hunanasesiad Ar-lein gymryd mwy na 10 munud i'w gwblhau, ond gall y 10 munud yma helpu i gadw'ch cartref yn ddiogel rhag tân. Sefwch y prawf yn syth.